ARSA hoiyóre zibá niki tonzim asé, zibáre niki cótkara 95% Rohingya koum muhábbot goré dé zibá asé, íba loi hoóde mili zuli Rohingya koumor lidar ektivist ókkole ham ká no goré. Oinno oinno musolman decór ziín lidar ektivistor ham asé dé asé, Rohingya koumor lidar ektivistor ham ziyán asé, rasta alokká forokká kamiyab ká no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain ól, aziya kessú bicí zoruri hotá loiyóre aiccí onorár hañsé añí. Bicí Rohingya báiyain de komentor mazé sual goródde dehá za, Rohingya koumor lidar ar de ektivist ókkolor nam loiyóre ARSA loi milai zulaiyóre. Buijjó né, añí loiyóre Rohingya koumor lidar ektivist loiyóre honó kisímor dustidari yó nái, ducmoni yó nái. ARSA loiyóre yó dustidari yó nái, ducmoni yó nái. Añí mazé mazé hísafe onorá sual goródde yíanor añí tahákikat goríyóre juab didde báiyain ól. Ehón foila cúruttu Rohingya koumor lidar ektivist namor ziín manúic ókkol asé dé asé, ítara adde oinno oinno musolman decór ziín lidar ektivist asé dé asé, ítarar ham forok ki? Yían onoráre añí buzái. E ham goríbar age ítarar elóm hásil gorár rasta soó onorá. Mesal dóro, foila cúruttu onorá Bangladec soó, Malaysia soó, Pakistan soó, India soó, yáto mone hoilé Filistin soó, ze honó musolman decór ikká soó tuáñra. Dec íinor mazé ziín niki fonná fora dé asé, kelasor buk ókkol ziín niki asé dé asé, íinor mazé duniyabi buk ó asé, ahérator buk ó asé, yáni duniyabi elóm ó asé, ahérator elóm ó asé, duniya elóm asé, musolman ókkololla bóliyóre. Ei hísafe ítara duniyabi elóm ó hásil goré, ahérator elóm ó hásil goré, elóm hásil goijjá ói baade oinno oinno musolman decór ziín lidar ektivist ókkol asé, ítara duniyabi rasta de ahérator rasta diniyanore milai zulaiyóre sóiyi rasta ziyán asé dé asé, Allar hókum, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar rasta ziyán asé, yíanore apnaiyóre ítara ham goré, ar yíanor mazé ítara kamiyab ó. Tuáñra zodi mesal dódde hoilé, zetará niki buzóde manúic asó, tuáñra zodi duniyar uzu diyan di sódde hoilé, bicí decót dekíba kamiyab ó de ítara. Buijjó niya? Ehón Rohingya koumor lidar ektivist ziín niki asé dé asé, ítarar ikká yó ehón onorá. Ítara Bormar decór ziín niki Mok eskulor mazé, Borma eskulor mazé fonná foré dé asé, adá kelasottu dóra dóriyóre 10 kelas, yáto zeto kelas foribó forók. Éçe Allar hókum, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor torika, Allah hoiyóre, Allar nobi hoiyóre, Allar rosul hoiyóre, honó kisímor elóm éçe noforá fuaindóre. Te ehón ziín Rohingya koumor lidar ektivist namor manúic asé, cámic mafa, ze zeto cámic fonná foribó forók, íin bekkún Mok fonná foijjé ar kessú Ingrazi foijjé. Buijjó né, íin foijjé ói baade zetarán foijjé eriya, kessú ful foijjé ar kessú ye adá di foijjé, ze zetarán foijjé. Yar baade oinno oinno decór mazé zai baade, duniyar bazaror mazé lami baade, ehón ítara ziín niki ham gorédde asé, Rohingya koumore bica kina gorédde asé, Rohingya koumor nam ziyán asé húsuson. Buijjó né, íin Ingiras ókkol loi miliyóre, Yehud Nasara Buddhist ókkolore miliyóre, NUG loi miliyóre, NLD loi miliyóre, Borma ókkol miliyóre ítara ham gorér. Buzí faijjó né? Foila cúruttu dóra ítarattú musolmanor Islamik elóm, honó kisímor elóm nái. Duniyar bazaror mazé lami baade yó dode, zetará niki musolmanor Islamor ducmon asé dé asé, ítarar loi mili zuliyóre ham gorér. Buzí faijjó né? Yar baade azadi hattú mager, bicéc ar uore, duniyar uore, Amerikar uore, UN or uore. Buzí faijjó niya? Toi étolla bóliyóre aziya añárar Rohingya koumor ziín lidar ektivist namor manúic ókkol asé dé asé, ítarar bútore húsuson bicí maincé endilla social mediar mazé ítarar hotábataráttu zana za de. Buijjó né, Allaye, Allar nobiye Kuranot ziyán táibo tók goi, hádisot ziyán táibo tók goi, human rights ó de yíanore ítara ki bicí de, ítara yíanore bicí afzol buzé. Buzí faijjó né? Hádis córifor mazé ziyán asé, Kuranot ziyán asé, yíanore afzol no buzé. Bolke zetará niki Rohingya koumor bútore alem ulama, háfez sáb ókkol asé dé asé, moloi sáb ókkol asé, ítarare ítara bañl buli hoó, uneducated, mani beelom yó hoó direct. Ziín niki moidanor mazé ham gorédde asé ítarar uddúa. Zetará niki nizor koumolla bóliyóre direct nizor zan der. Buijjó né? Drama gorédde no, ham gorí men hoiyóre, ham gorír hoi koumolla. Ítara direct nizor zan dedde, nizor fuziyan siyór gorédde, nizor ziyán niki ekkán kúcahal zindigi asé dé asé, yíanore direct kurban gorí félai de nizor koumor azadilla bóliyóre, buijjó né, Islamore zinda rakíbolla bóliyóre. Ítarare ítara ki hoó? Ítara ítarare, mani ítara duniyar rasta loi duñre de, ítara ítarare terrorist hoiyóre estemal goré direct. Buzí faijjó niya? Iín aññí hoóidde noó bái, iín ól social media zoriya onorá ziín dekór fúnor, onorá zetará sual goródde asé, nobuzódde ítararé aññí hobolla saidde aziya. Ar eén noó de ki Rohingya koumor bútore hár uggúa mastor namor manúic ókkol, zetará asé duniyabi elóm noó. Endilla hár uggúa mastor namor ziín manúic asé de asé, iínor bútore aksoriyot eén manúic ó dekí de asé, zetará duniyabi elómor sáñte sáñte ahérator elóm ó hásil goijjé de asé. Bolke Rohingya koumor bútore mastororé beddhíka bad di rakó, sásse moloi ói baade, moloi sáf ói baade beimani gorédde beci asé, nizor zeb gorom goríbolla. Buzí faijjó né? Endilla social media mazé onorá dekíba. Te étalla bóliyore zetará sual goródde asé, Rohingya koumor leader activistor ham loiyóre oinno oinno koumor leader activistor ham loi forókka, yián forók de. Buzí faijjó niya? Te étalla bóliyore Rohingya koumor leader activist namor manúic ókkol ziín niki asé de asé, ítara zetará luma nozané de asé, ítarattú sóiyi hókkani robbani alem ulama ókkol ziín niki asé de asé, ítarattú beca beci elóm ókkol hásil gorá foribó, ítarattú buz ókkol luwa foribó, sóiyi rasta ókkol, ítarattú mocuwara ókkol luwa foribó, loi baade tarár loi mili zuliyóre, buijjó né, endilla goríyore ham gorá foribó. Aziya, lekin añára Rohingya koumor bútore ziín leader activist namor manúic asé, aññí bekkúnoré hoóidde noó saiyó bái, iín ól kessú bálai yó táit fare, buijjó né? Aziya ítara ek lombor mazé duniyabi mokfanná hoói camil ziín niki foijjé de asé, iín baade kessú duniyabi elóm, ahérator elóm hásil gorí nofaré, ekkán sóiyi musolmanor namman uddá loiyóre duniyar mazé solasol gorí nofarér. Rohingya koumolla aziya ham gorédde 10 bosór, 13 bosór, 15 bosór, 20 bosóror bóli hoór, zora borabor balu matafe ekkán ham bála óde Rohingya koumolla endilla gorí nofaré. Aziya Rohingya koum ziín niki 40 lak yáto 50 lak ziín Rohingya koum asé, iínor bútore lakor fise fañs zonor support ódde ítaralla bóliyore nái, sirif uín asé de, zetará niki tarár dhoilla manúic asé, tarár dhoilla ziín manúic ókkol asé de asé, sirif endilla manúic ítara de, e ítarar kessú fuzzí ain dibe taráre support goré de. Buzí faijjó né? Aziya bolke yar age support goillé ítara, aziya ítararé yar age support goittó de endilla manúic ódde taráre aziya sef falar. Kiyólla sef falar de hoódde hoilé, aziya Rohingya koumoré dúka di di, dúka di di, dúka di di, aziya foijjonto ítara Rohingya koumoré suk bandiyóre raikké. Buzí faijjó né? Ítara nizoré nize tháre de, ítara ziyán gorér yián be sóiyi de, yíanor mazé honó comment di nofaribá, yíanor mazé honó sual juab gorí nofaribá. Rohingya koumor bútore eén activist namor manúic uddá dekíba, ítarar social mediar comment section ziín niki asé de asé, íinoré direct off gorí raikké. Ítara tale tale hóbare sira, hóbare sira ne naki sera hoódde, yáto sera hoódde, endilla manúic íinoré be on gorí raikké de asé de. Buijjó né? Yáni íinottú murad óilde ki, aññí ziyán gorí de asé, aññí activist, aññí leader, yián be sóiyi de, tuáñra ziín niki awam bañl ókkol asó, buijjó né? Ítara hoóde Rohingya koumoré awam ókkoloré bañl hoiyóre, belomiya hoiyóre hoóba ítara. Buijjó né? Tuáñra añáráttu honó kisímor sual juab gorí nofaribá. Bolke ítarar post ókkol lekí de, íinoré honikka uggúa zodi guccá daháiyore yáto áñciyore zodi uggúa like goródde hoilé de tuáñre de block gorí dibo. Buijjó né? Tuñí zodi ekkán sóiyi rastar uore zodi tuñí ítattu comment di fusár goró, comment nofaródde hoilé Messenger ottu zaiyóre fusár goró goi. Tuáñre ki hoibó? Tuñí terrorist ókkoloré support goró yá toré block goijjó, men goijjó, mon goijjó, hoiyóre domki dibo de endilla manúic uddú asé Rohingya koumor bútore. Étolla bóliyore hoómodde Rohingya koumolla sóiyi zodi ham ódden hoódde hoilé, ham goittó soódden hoódde hoilé, oinno oinno musolman decor musolman leader activist ókkole zendilla gorí ham gorér, endilla Rohingya koumottú gorá foribó, endilla Rohingya koumottú goríbolla bóli, endilla elóm hásil goijjé de, endilla manúicottú moidanor mazé lamiyóre ham gorá foribó. Buzí faijjó niya? Te étolla aziya zetará niki namor leader activist hoódde asé, ítararé Rohingya koumor honikka support ó nogoré, Rohingya koume tarár uore acá borosa noraké, ar ítara ziín gorédde asé, íinor zoriya Rohingya koumor uore honókkan bála effect ó noforé. Buzí faijjó né? Yar baade yó Rohingya koume beca beci dua goré tarálla bóliyore, Allah taráre hedayet dibolla aññí nize yó dua gorí hámica, buijjó né? Aññí onorár foricottú hoiyí, aññí loi tará loiyóre honó kisímor dustidari yó nái, ducmoni yó nái, ARSA loi yó dustidari yó nái, ducmoni yó nái. Ítara kessúye duniyar mazé dec bidec duñri duñri, saf forma turki mari mari, mozar mozar hái hái, Arkanor mazé gúm zai ham gorér. Ar kessúye uwaiccá tákiyóre, nizor jan diyóre, nizor fuain diyóre, yetim banaiyóre, nilam goríyore ham gorér. Buzí faijjó niya? Yá sóiyi golti ziín niki asé de asé, yían Rohingyar nozoror uore.